Lai thangjak August 13 tarik, 8 mas 2023 ni salmario Riyang Phologani koktwma kaisa kamani. O koktwmano lukurokni bwskango swrai swrai khlaina bagwi tini haino hai taisa Phologa kamingni mangpilino lukurokni bwskango chini Kok TV tubui phaikha. Tabuk koktwma sukrubui Khowai Tulasikor RD block bai khopjak Purbo Rajnagar ADC village Riyang Pholoka kamingni takhuk bukhuksong kwbangma bisini simingno lama kwrwi, twi kwrwi, nok kwrwi, omo hai kheno tongwi ma tonglainamani koktwma. Phiyaba o koktwmani bisingtwi borokni o jagao PGT department borokno ban kaisa rikha. Phiyaba o ban khurnani thangkha hinkhe lama nango. Lama kwrwi, lama kwrwini bagwi aro ban khurwi manya, gari thangwi manya. Aphuru kaisa koktwma kamani takhuk Binonjoy Riyang bo sakha, "Ani mo personal khaio," hwnwi, personal lama khaio, personal ban khurnani hwnwi samano twiwi kwbangma neta, yakba kwbangma department ni adongrok bono phone khaimani koktwma takhuk Binonjoy Riyang sawi khwnarimani kok. Phiyaba o koktwma bono phone khaimani yagulono bo amo hai kiri korok wngjagwi taisa kokma phirok kha. Phiyaba takhuk Binonjoy Riyang o jorao bo o PGT department rok ban rimani kokno sajaknani bagwi takhuk Binonjoy Riyang bo bini kokno bo bul gosika media ni bwskango, phiyaba paithago srai srai lukurokno sai khwnani nangkha. O PGT department ni ban manai sabo, abo bo chwng sai mankha, phiyaba oro takhuk Binonjoy Riyang bini personal bo ban khurwi narwknai kaisa eba tai bo lama bo swnambwi narwkha, jahato himnani nang tongo hwnwi bo sai rimani kok. Phiyaba o jora PGT department ni kok sajaknani bagwi takhuk Binonjoy Riyangno hamya uansukha department tai netarok. Phiyaba abono twino swrai swrai khairikha takhuk Binonjoy Riyang, "Anino bul wngkha," hinwi bo sakha. Haini bagwino taisa chini Kok TV no ringwi o swrai swrai mangpili lukurokno twi phunukha chini Kok TV. Takhuk Binonjoy Riyang uansukmani hwnkhe jahato PGT department no hoite ban mankha ba, angbo personal ban khurwi narwknani, angno o banno angbo kaisa swnambwi narwknani ani bektigoto rang bai hinwi nai bo uansukmani, phiyaba o uansukmungno bo aphuru sawi rimani 13 tarik salmario. Phiyaba takhuk Binonjoy Riyang 16 tarigo kok phirok kha o koktwmani kokno. Sakar takhuk nwng thangnai salo kisa social media o samani je ani personal je khaio hwnwi lama khaio, ban khunani hwnwi nwng samani bisingtwi social media ni bising kwbangma borok nukha, nugwi nono taisa phone khai rw hwnmani, bahai khe nwng amo hai kok sa nini personal hwnwi abo PGT department se bwlai hwnwi rogo kok samano twiwi nwng tamo sana muchung ba ungkologo sabo tong o je ban khutani o sabo yak tong, sabo yak ri norokno bo sorkar. Puilano ang sanai tini o sanani bagwi ang mane nok bai bwskango no nukjagwi ang tini sanai je o kokno ang samani khe abo kaisa ang bo mane chaya no kwlai khna bui jotono uansuk khna. Hwnkhe ang abo ban kaisa chini oro PTG Dotto ni bo tongo. Hwnkhe tei lama kwrwi, lama kwrwi wngwi dojar phano phaina gosiya. Khe gosiya hwnkhe sudu PTG Dotto ni to ban bai se, ban no simi se khainani nango. Hwnkhe abo rango se chwng thepana nango, atwi hinwi. Hwnkhe abo bo phaikha, hwnkhe o PTG Dotto ni bo wngkha, hwnkhe yang bo personal bo theri narwknai hinwi ang dojar malik rok bai salaiwi chwng thelainani bagwi chwng abo thok ang rikha, hwnkhe bo ha wakhangmani bo khainai driver bai chwng salaijakno, hwnkhe tei atwi hinwi no chwng je phaimani hwnkhe abo mane lukurok ano bwtwi khe bo uansukha, bwtwi khe bo abo mane ang bo ang saichung personal to aswk khaimano kok ya, khe tophano PTG Dotto khe bono aro bo lama khainani bagwi to rang phaiya. Na kok hwnkhe mo sina je PGT Doctor ni hwnkhe ban, sudu ban sing bo khurui nai, lama rok swnamnani kunu bini department o kwrwi. Haino bwle na. Hwnkhe o lama swnamna kwrwi. Hwnkhe kei bo to ban simi hwnkhe lama se oro kwrwi hwnkhe bahai khe bo ban khurpai manna. Hwnkhe o ban khurui tongkha hwnkhe lama se kwrwi hwnkhe nwng lama swnambwi rikha nini rang bai, nini personal bai. Hwnkhe tei o personal nwng lama swnam bisingtwi nwng jokhon tei PGT department no hoite nwng ban bo nongni kamini borok bo kaisa ban mankha ba jahatu nwng bo nini rang bai ban khuri narwknani nini uansukmani no nwng saka. Hwnkhe o samani no bui khe bul bujikha, tamgwi PGD doctor department ri tongwi ba, tamgwi bo bini personal hin hinwi nono kok silchamani se bwle. Hwnkhe tabuk to lukurok buji sinai srai srai. Binonjoy Reang personal bo jaga thepa ba PGD doctor bo jaga thepa. Abo to bwskang salo teibo srai srai nukjaknai, tabuk samung choli kha hai riba na. Hwnkhe abono ang lukurokno sao. Hwnkhe jahate chini PTG dotoni bo maya gwnang wngwi no tini DLC member tongnai tei chini PTG dotoni chwng burung burung no, mane bosor burung burung no chwng kisa misa dabi manlaio. Chwng DLC member saktaimung bai tei chini aroni NGO ayuk piyuk borok saktaima bai chini oro taklai bo sudu ban simiya, hwnkhe wak bo mankha, tok bo mankha, pun bo mankha oro. Tei bo thanai bosoro bo bagan, chwng kuai bagan rok atwi rok manlaio, chwng bosor burung burung no abo manlai tongo. PGD department hoite? PTG department hoite, PTG department ni je NGO tongnai rokno bo chwng ang mane belai belai kheno hambai rio. Suda ang simiya chini je oro Pholoka tubo chwng Atharamo Rajas bai je chini oro kwrwngjak PTG dotoni, oro chwng bibinno ayangni je DLC member tongnai rok bai, aro je chwngno nahar tongnai DLC member ni mung khe bo Dhoronjoy Reang, hwnkhe bo kaisa tei chini ayuk piyuk tongo, hwnkhe borok bo bosor burung burung no naharwi chini director, deputy jotono borok bo naharwi tongo. Khe sudu ban simiya chini oro bibinno taklai bo lama kwrwi ni bagwi chwng hotasa borok bo, sorkar hwnbo lama ni phacha rang to aswk khaimaya, mote hachal mun kuchuk ha kuchuk wng tongmani bisingo borok bo aswk phacha rang khaimaya, hwnkhe chwng bibinno luku kamini borok bai thunglaiwi kaisa kainwi khe khoksa khoknwi khe phano chwng thunglaiwi o lama no bo tei kisa borok bo ano kamini borok rok bo ano uansukha, hwnkhe abono uansukmani bisingtwi tei PTG dotoro bo borok uansukha, chwngno borok nugwi saimankha borok bo, hwnkhe abono sao ang PTG dotoni je maya gwnang rokno teibo bwskango chwngno teisa chubanani wngthung hwnwi ang sao. Nini mung khe? Ani mung Binonjoy Reang. Do hambai. Yong saka di, nwng je PGD department ni je manmani, je oro ban kaisa manmani, nwng bo bahai ma tong? Ang PGD department ni kaisa ban manmani, ban manbai da. Ang khatung khaja kheno ma tong. Chini PGP department ni wngkha rok je dance rok, hwnkhe director rok, hwnkhe borok jotono bono ang rikha, ang khe khatung khaja kheno ma tongkha. Mane, tabuk ban da khurjak kha amo? Ban khe to lama phai tongo, khurna nang tongo tabuk. O lama ki abo PGD department da khai di na sabo khai? Abo to PGP department ni bo saimanya, ta je Binonjoy Reang bo lama twi phaimani bo. Tam kheno abo lama ang sa samaya. Mane tabuk je lama swnam phainai hwnkhe Binonjoy Reang no khaio na, nono jaga ni? Bono khaio. Hwnkhe to bini personal wngmang tongo. Hwnkhe PGD department nokno sasa lama khainai ba o lama bo swnam phainai chwng, hwnkhe ban bo khurnai hwnwi. Abo khe saya. Sudu ban. Sudu ban khuri nai sao. O, sudu lama ni khe kwrwi. Sudu lama ni khe kwrwi. O, sudu ban siming na. Ban siming. Go ban rok le bwswk budget rok ni abo? Ban to bwswk saimanya abo 1 lakh, 1.5 lakh abo to se borok ang kaham khe buji suya borok. Norok je PGD department ni ban manmani bisingtwi tei norokni oro ungkologo norokno yak rinai kebra tong ba norokno chubachu rinai kebo haphang tor tong sorkar? Abo to yak rinai to kwrwi, chubachu rinai se tongo abo. Mane kebo chubachu rinai rok to tong, abo khe sorkar rok ni bisingtwi PGD department ni bade o tai kebo sorkar, ADC sorkar ba rajyo sorkar abo rok chubanai to tong oro. Abo khe to kwrwi. Mo PGD department to bo to NGO si na? NGO. Rajya sarkar ni tei no bono. Rajya sarkar ni torof tei no na? Oh. Hwnkhe norok tamo sana muchung je mo hai khe norok manmani je mwswk hapung kuchugo. Agi rok mada mankha ban rok. Agi rok man phano tei hai khe manya ta. Oh, o kubai rok. Ati rok. Wngko rok man ta na. Chara, buphang chara rok, hai rok. Hwnkhe mo hai je ban rok maya khona. Maya kho bo hai ban kho bo. Lama bo bo hai ya. Ban khe ki nini mung ri da? Ani mung no dai. Oh, nini mung tam jingamo? Chandiram Reang. Chandiram Reang. Da, hambai.